Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нырысь куд-ог иворъёс сярысь вакчияк. Шаерын шуныт сётон вакыт каръёсын но ёросъёсын пӧртэм дырлы тупа. Нуналэз интыосысь тӧрлыкъёс юнмато. Кызьы соосты дыртытоно? Элькунамы улӟытэм гуртъёслэн фестивальзы ортчоз. Радъяськоз со Эгра ёросысь Мувыр гуртын. Малы отын, тодэ Роман Вагинов. Кез ёросын «Пичи шоу ёрос кизили» ӵектослы кутскон сётэмын. Воштӥськонъёс шӧдскымон. Пичи кизилиос туэ уногес луозы. Кельыт адямиос, кельыт пуныос, кочышъёс, кельыт сиён. Ижкарын «Кельыт» фестиваль ортчиз. Туэ со 16-тӥзэ радъяськиз. Шаерын шуныт сётон вакыт кутскиз. Каръёсын но ёросъёсын со пӧртэм дырлы тупа. Нуналэз интыосысь тӧрлыкъёс юнмато. Ижкарын, кылсярысь, мерлыко учреждениос 9-тӥ куарусёнысен шунтӥськыны кулэ вал. Нош улон коркаосты куронъёсъя шунтыны кутскозы, кыр но омыр 8 градус шунытлэсь улӥе лэзиське ке, но кӧня ке нунал ӵоже озьы возиське ни ке. Но улӥсьёс кезьыт вуэмез возьматэк управляющий компаниосы вазиськыны быгато. Соос куронъёсты шуныт сётӥсь огазеяськонъёсы келяны кулэ. Соку улонниосы шуныт вазьгес вуоз. Нош Алнаш ёросын вань мерлыко учреждениосы но улон коркаосы шуныт сётэмын ни. Нырысь ик шунтӥськыны кутскизы школаос, нылпи садъёс но эмъяськонниос. Пусйыны кулэ, ёросын туэ котельнойёсты чакламзылэсь бергес эстыны кутскизы. Куазь шундыё улэмен, юртъёсты шунтонлэн кулэлыкез ӧй вал. Милям балансамы али 26 котельной, кудӥз сёто шуныт школаосы, больницаосы, населениелы. Вильдэмын, воштэмын теплотрасса, 300 метр ортчытӥмы опрессовка оборудованиез, ревизия газового оборудования. Ми малпаськомы, что отопительный периодмы умой ортчоз, пичи янгышъёс мар луоз, ми соосыз тыршомы ортчытыны, конечно. Нош кутскем арня зоро луоз, иворто синоптикъёс. Нуналлы быдэ омыр но кезьытгес кариськоз. Арня кутсконын термометръёс 14-16 градус шуныт возьматозы, нош шутэтскон нуналъёсы ини 10 градус. Вуоно арняысен уйпал ёросъёсын зорен ӵош лымы но усёз. Нош 21-тӥ куарусёнэ уйин музъем вылын кынтылоз, чакламъёсъя, 1 градус кезьыт луоз. Куазьлэсь шундыё висьсэ шедьтӥзы гуртоос но. Шаерысь сизьым ёросъёс, со Вавож, Дэри, Кияса, Красногорск, Можга, Сюмси но Шаркан, ю-тысь утялтонзэс йылпумъязы. 90 процентлэсь уноез бусыосы утялтэмын ни Алнаш, Ува но Кез ёросъёсысь гуртоосын. Йылпумъянъёс лэсьтоно ке, туэ ю-тысь гектарысьтыз 25 центнер палэн люкаське. Но куд-ог ёросъёсын, кылсярысь, Вавожысь гуртоослэн, трослы уногес. Татын гектарысьтыз 37 центнерен ю-тысь жильдӥзы. Вавож сярысь азьланьтыса. Ёрослы тӧро луыны мылкыд карисьёслэсь куриськонъёссэс 23-тӥ куарусёнысен кутыны кутскозы. Вожвылъяськон ортчоз 9-тӥ коньывуонэ. Куронъёс котьку сямен ик трос ӧвӧл. Кандидат вылӥ образованиен но 21 ареслэсь бадӟымгес луыны кулэ. Со сяна, комиссилы дасяно ёросэз азинтонъя концепци. Тодады вайытом, Николай Чайников ужысьтыз кошкиз кылем арняе. Та дыре ёрос тӧролэсь ужоскетъёссэ быдэстэ Олег Овчинников. Элькунамы улӟытэм гуртъёслэн фестивальзы ортчоз. Радъяськоз со Эгра ёросысь Мувыр гуртын. Со сярысь ивортӥз Элькун тӧро. Шулдыръяськонэз ортчытыны мылкыд каризы татын улӥсьёс. Малы, тодӥз Роман Вагинов. Ог 40 ар талэсь азьвыл Эгра ёросысь Мувыр гуртэз неперспективной шуыса быдтӥзы. Соку армиысь бертыса Александр Корепанов вордӥськем корказэ но, бускельёссэ но ӧз ни шедьты, калык кошкиз. Но Александр Геннадьевич кыл сётӥз гуртэз улӟытыны. Татчы корка ӝутӥз, со вӧзы каллен калык но лыктыны ӧдъяз. Пуктӥзы ферма, ву кыскизы. Туэ фермерлы юрттӥз кун коньдэт но. Мувырез азинтон понна висъяз грант. Бадӟым юрттэт милем сётӥз туэ. Кун элькунысь басьтӥмы 10 миллион. Малпаськом пуктыны переработка йӧлмес. Асьмеос кыском, асьмеос, шуом, перерабатывать каромы. Александр Корепановлэсь туннэ адӟем каро мукет семьяос но. Озьы Константин Петров Саля гуртэ ферма пуктыны ӧдъя. Уж луиз ке, луоз улӥсез но. Солы но «Агростартап» федерал программа улсын 3 миллион манет тыр грант висъямын. Та уксёен техника но пудо-живот басьтыны луоз. Вордӥськиз ке но Краснодар улосын, шудзэ шедьтӥз ошмесо шаерын. Вот здесь лучше, да? Конечно. Молодец. У меня это как-то так диссонирует, но я больше согласен, что здесь, да, в Удмуртии. Вот видите, это, предпринимателям Кубани. В Удмуртии лучше заниматься бизнесом. Да. Здорово, да, здорово. Слушайте, а ты там родился, да? Да. Вот я тут 4 года живу. Вот уже ферму как бы построили. «Агростартап» чотын юрттэт таяз арысен сётӥське. Ужаны кутскись фермеръёс сяна, отчы огшоры адямиос но пыриськыны быгато, кудъёсызлэн ас ужзэс радъяны мылкыдзы вань. Туэ ӵошатсконэ 81 адями пыриськиз. Азьланез сярысь малпанъёссэс мувыръёс веразы Элькун тӧролы но. Озьы гуртоос улӟытэм гуртъёслэсь элькун фестивальзэс радъяны тыршо. Тӧро юрттыны кыл сётӥз. Одна из ключевых функций власти — это поддерживать инициативу. Когда человек что-то хочет сделать, а мы его не слышим, и у нас нет возможности из года в год поддержать, наступает апатия. А чего бы мы ни делали, всё за людьми. Гурт удысэз азинтэм сяна, бадӟым луонлыкъёс агротуризм ёзэтын. Со понна татын ваньмыз вань: чебересь интыос, чылкыт омыр, узыр бусыос но лякыт сямо адямиос, кудъёсыз дась вордӥськем музъем вылазы ужаны но улыны. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Иворъёс». Шутэтскон нуналъёс ӵоже шаерамы 15 ДТП пусъемын, 17 адями вӧсь луэмын, кыкез соос пӧлысь пиналъёс. Озьы ик сюрес инспекторъёс 62 кудӟем водителез шараязы. Ӵапак одӥгез соос пӧлысь сюрес урдсы погыляз. Шуэрес учыр Пичи Пурга ёросын луиз. Та нуналэ ик Воткинске нуись сюрес вылын фуралэн прицепез ӝуаны кутскиз. Спасательёс час ӵоже тылпуэз кысыны тыршизы. Нырысь чакланъёсъя, автомашина аэрозолен вуэз нуэ вылэм. Соин, вузэз. Соин ик пуштылэм куараос кылӥськизы. Та учыръя вӧсь луэмъёс пусъемын ӧвӧл. Эскеронъя элькунысь кун комитет эмъяськон юртъёсысь дун тырыса юрттэт сётонэз чаклаз. Шараямын вал, кылем арын Удмуртиысь больницаосын 9,7 миллион манет тыр коньдон тырыса эмъюрттэт сётэмын. Нош куронъёсъя со понна дун тыроно ӧй вал. Нырысьсэ таӵе эскеронъёс 2016-тӥ арын ортчытэмын. Кун комитетын пусйизы, соку шараям шекъёс та дырлы палэнтэмын ӧвӧл. Соин лыдпусъёс но бадӟымесь. Кык ар ӵоже дунтэк юрттэт сётон интые больницаос 68 миллион манет табыш басьтӥзы. Кун Кенешысь ӧриен кивалтӥсь Надежда Михайлова вераз, эмъюртъёслэн табыш поттэмзылэн ӝыныез уждун тырыны мынэ. Со сяна, выльдон ужъёсты ортчытыны но дуно ужан тӥрлык басьтыны кутӥське. Нош Ижкарысь нылпи садъёсы куронъёслы тупасьтэм йӧллэсь лэсьтэм сиён-юон вутто. Со сярысь веразы Россельхознадзорлэн улос ёзэтаз. Эскерон ортчытэмын вал вить нылпи садъёсын, 15 проба басьтэмын. Со пӧлысь сизьымез куронъёслы уг тупало. Ватсэтъёс шараямын кузятэмын йӧл вылын, вӧйын но капчитэм коньыт йӧлын. Куронъёсты тӥяса ужало Самара но Красноярск улосъёсысь предприятиос. Озьы ик ньыль проба — со Удмуртиысь йӧлэн ужасьёс. Ваньзы соос кыл кутытэмын луозы, котькуд предприятие 100 000 манетлэсь уно штраф тыроз. Таӵе эскеронъёс азьланьтӥськозы на. Ижкарын визьмо малпаськыны быгатӥсь роботъёсты лэсьтыны кутскизы. Соосты лэсьто Калашников нимо университетысь нимысьтыз лабораториын. Визьмо роботъёс ужкагазъёсын ужалозы. Выль ӵектосэн тунсыкъяськемзэс уг вато элькун кивалтэтын. Давайте подумаем, где применить у нас. Ну, то есть у нас есть большие массивы данных, они у нас хранятся, например, в МФЦ. У нас есть большие массивы данных в службах занятости, у нас есть большие массивы данных внутри правительства. Давайте мы купим у вас это. Визьмо машинаос ужез трослы капчиятыны кулэ, со сяна дырез ширъяны юрттыны. Та дырлы лыдъямын ни предприятиосы ужасьёсты кутон кагазъёсты робот 10 поллы чалякгес лэсьтоз. Закупкаосъя ужез кык поллы. Лякез шобрет кадь яркыт но шуныт пӧрмиз «Пичи шоу» ёрос кизили ӵектослэн кутсконэз. Кырӟаны но эктыны, кылбураны но крезьгуро инструментъёсын шудыны быгатэмзэс возьматӥзы Кез ёросысь пиналъёс. Проектэ соос нырысьсэ пыриськизы. Тодады вайтом, «Удмуртия» телеканалысь «Пичи шоу» ёрос кизили ӵектосмы ужа кылем арысен. Солы луыса 13 ёросысь 26 тужгес но яркыт пичи кизилиос ӝуатскизы. Казакъёслэн эктонзы, рэп, вальсын берган, выж лёкетэн эктон, тыпыртон, туала эктонъёс — ваньзэ быгато Кез ёросысь пичи кизилиос. Соос пӧртэм Россия вожвылъяськонъёсы пырисько, нош телевидениен радъямаз нырысьсэ. Городлы кыдёкын улӥськом бере, пиналъёсмы уг быгато гуртъёсысь потаны ӵем. Соин ик таӵе мероприятиос кулэ шуса мон малпасько, пиналъёсты возьматоно, соослэн быгатонлыкъёссы вань, со быгатонлыкъёссэс азьланьтоно. Юлия Шкляева Кез ёросысь Чепса гуртысь вуиз. Ачиз ӟуч ке но, сюлмызъя удмурт кырӟанъёс но эктонъёс. Быгатэмзэ нылаш шумпотыса возьматэ. Камера азьын нырысьсэ ке но, чик но уг курда. Перед камерой мне вообще не страшно. Вот талисманчик, который мне помогает. Кырӟаськом удмурт кылын шумпотса, шумпотса конкурсъёсын участвовать кариськом. Шумпотӥсько, малы ке шуоно, удмурт кылын конкурсъёс ичигес. Асьсэлэн быгатонлыкъёссылы оскон юрттӥз Александрово черкогуртысь пиналъёслы но камера азе потыны. Та эктонмес возьматъямы школаын. Милям эктонмы ваньзылы яраз. Кырӟаны но эктыны быгатэм сяна, ӵектосын крезьгуро инструментъёсын шудэм, кылбур лыдӟыны быгатэм но чакламын. Кез ёросысь покчиос ваньмаз ик номинациосы пыриськизы. Мар выльзэ пыртӥмы, со луоз ньыль номинациысь вормисьёсты быръёмы. Кылем арын ми одӥг гинэ вормись поттӥськом вал котькуд ёросысь, нош туэ ньыль луоз вормисьмы одӥг ёросысь, но озьы ик куара сётыса интернет пыр быръёмы. Кез ёросысь пичи кизилиосын тодматскыны луоз ни вуоно удмурт арняе. Милям телеканаламы эфире потоз нырысетӥез кутскем сезон понна «Ёрос кизили» программа. Нош арнянуналэ куара сётон радъяськоз. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Выжы калыкъёслэн аспӧртэмлыкенызы тодматӥсь шутэтсконъя Удмуртия Россия улосъёс пӧлын куинетӥ интыын. Тазьы ивор сётэ Турстат портал. Вожвылъяськон мынэ тямыс номинациосъя, соос пӧлын сиён-юонэн тодматӥсь, тазалыкез юнматонэн но выжы калыкъёслэн улэм-вылэменызы герӟаськем но мукет. Та вакыт нырысетӥ интыын Удмуртиен ӵектэм ӵектосъёс ӧвӧл, но куара сётон мынэ на, со кыстӥськоз 12-тӥ коньывуонозь. Быдэс дуннеын 3 процент гинэ келыт йырсиё адямиос лыдъясько. Но арлы одӥг пол та лыдпусэз шӧдскымон вошто Ижкарын ортчись келыт фестивале вуэмъёс. Соос горд парикъёс, изьыяло бамъёсазы буяло пужыос, нап ӵуж буёло дӥськут дӥсяло. Соос борды итӥсько на келыт пуныос но кочышъёс. Йылоллы пӧрмем ужрад туэ 16-тӥзэ ортчиз. Мар вылез вал, Вероника Ваулина вералоз. Вашкала выкройкаосын пуръя, а плюшевый. Лилия Байкова ачиз кадь ик нап ӵуж коньыоссэ мусоя. Шудонъёссэ нимысьтыз келыт фестивальлы вуриз. Быдэстэмын соос вашкала амалъя. Келыт фестивальын аслаз вурем шудонъёссэ возьматэ. Ӵуж йырсиосызлэсь но шунды пужыосызлэсь Лилия пичи дыръяз кепыра вылэм. Нош али та яратоно буёлэным данъяськисько, шуэ. Бадӟымгес луэмъя, арлыдъёгес луыса, шуо, кыӵе тон колоритной, кыӵе тон колоритной. И вот, ну, ярато ук таӵе ке но, и соин ик али мон одӥг но сое уг но чакласькы, мынам вань-а, ӧвӧл-а шуыса, солнечная, шуо, шундыен пусэм, но шунды монэ зол пиштэ ке, эшшо но яркытгес луо пужыосы. Яркыт пужыосын, горд но ӵуж буёлъёсын туннэ ворекъя быдэс парк. Ижкарысь космонавтъёслэн парказы 16-тӥез келыт фестиваль ортче. Туннэ татын сиён но нап ӵуж буёло, гордэсь пуныос но кочышъёс. Та буёл пиштэ пӧртэм мастер-классъёсын, эктонъёсын, кырӟанъёсын. Когда вокруг одни лягушки квакают, да густые камыши. Мылкыд, главное, горд мед луоз но, мыным потэ, тани, кыӵе ке но сыӵе нимаз, вот, кызьы шуод, горд дӥськутэн адямиос шоры учкиськод ке, ну, мылкыд но ӝутӥське кадь, малы ке шуоно, со горд кыӵе ке но шундылэн мылкыдэз, шундылэн шумпотонэз. Нимысьтыз ми дӥсям та празднике рыжий шапка. Келыт буёлъёсын чебермамын нылпи коляскаос но. Татын нылпи коляскаосын аспӧртэмлыко парад ортче. Ижкарысь 112-тӥ нылпи садысь визьнодасьёс асьсэлэсь ужзэс кык нунал куспын быдэстӥзы, быдэс гур ӝутӥзы. Милям нылпи садамы удмурт кыл дышето бере, милям сразу малы ке но син азям пуксе гур и перепеч. Озьы ик милям тани вань корка кузёмы, кудӥз со милемдыз возьма, ми малпаськомы, со милемлы шуд ваёз шуыса. Горд буёло йырсиед ӧвӧл ке но, мылкыдын одно ик горд, верало ужрадэз ортчытӥсьёс. Та фестиваль арлы одӥг пол ке но, кельыт луыны луонлык сётэ. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом ук дышем дыре. Ӟеч луэ.